Bulent ustaje nakon što ga je Halil udario i govori da on još uvijek ne zna sa kim ima posla, te da će se osvetiti za ovo. Halil ne obraća mnogo pažnju na Bulenta, ali u jednom trenutku vidimo trenutak njegove pažnje prema Zeynep. On joj pomeri kosu na stranu i ispravi odelo. Zeynep mu se zahvaljuje, jer da njega nije bilo, ko zna šta bi Bulent uradio. Halil odgovara da nije to uradio zbog Zeynep, već da niko ne smije da se tako grubo ponaša u njegovoj vili. Zeynep ne može tek tako da dođe sebi. Bulentove reči da je ona sada samo radnica su joj stalno u glavi. On u jednom trenutku izlazi napolje, ali tu je sretne Halil, koji joj kaže da se sabere i vrati na posao. Nakon ručka, Songul dolazi do Halila, pitajući ga zašto je ukaljao ugled pred gostom u vili, ali Halil joj odgovara da Bulent nije više gost i da je se to ne tiče. Songul tada shvata da mora napraviti plan da skloni Zeynep iz kuće, jer je Halil već postao mek prema njoj. Uveče, Songul vidi da Čemil ide do Zeynepine kuće i odlučuje da ga prati. Čemil priča sa Zeynep napolju i priznaje joj da je podmetnuo požar. Zeynep je šokirana ovim, ali Čemil to želi da prizna Halilu. Zeynep govori Čemilu da će ovo ostati njihova tajna i da niko ne smije saznati za to, ali sve to čuje Songul. S druge strane, Jusufova porodica je šokirana kada je vidjela da je doveo Gulče za ruku u kuću. Jusuf im govori da su se upoznali preko interneta i da se već dugo čuju, te da je ovo prava ljubav. Sve je to plan kako bi spasio nevinu devojku od njene porodice. Uveče, Jusufova majka ulazi u sobu gdje boravi Gulče, u nadi da će je malo bolje upoznati, ali ne uspeva jer Gulče ne govori previše. Sutradan se u njihovoj kući pojavljuje Hakan, Gulčin brat, koji samo sluša naređenja svog oca. Svi u kući su zaprepašćeni njegovim dolaskom, ali on želi da popriča sa Jusufom. Hakan govori Jusufu da se venčanje mora što pre održati, jer će on posle toga otići zato što ima dosta posla van grada. Tu se pojavljuje i Gulče, ali Hakan kaže da je sve već rekao budućem mladoženji, te odlazi. Halil priča na telefon sa Erenom, govoreći mu da moraju da istraže ovog čovjeka pod imenom Bulent, jer mu je jako sumnjiv. Eren shvata da se ova situacija nije trebala tek tako desiti. U toku dana, Halil zove majstora da pregleda instalacije nakon požara, kako bi otkrili da li je požar bio podmetnut ili je bio slučajan. Halil je skoro ubeđen da je Zeynep to uradila. Majstor dolazi sa presečenim kablom, govoreći da je požar bio namešten. Halil odmah odlazi do Zeynep, uzima je za ruku i odvodi u kancelariju. Zeynep preuzima odgovornost na sebe i priznaje da je ona podmetnula požar samo kako Čemil ne bi bio kriv. Da li će Halil kazniti Zeynep? Halil viče na Zeynep, govoreći da je imao trunku poverenja u nju i mislio da ona ipak nije podmetnula požar. Tada se pojavljuje Gulhan, koja govori Halilu da ga ispred vrata čeka policija jer ga je Bulent prijavio. Po izlasku napolje, 3 policajca čekaju Halila i govore mu da mora ići u stanicu sa njima kako bi dao izjavu. Zeynep želi da krene sa njim, ali on joj ne dozvoljava, govoreći da ne želi da mu lažljivac svedoči. Halil dolazi u policijsku stanicu i sretne na hodniku Bulenta, koji mu govori da će zažaliti što je ovo uradio. Halil ne želi da se brani pred policijom i hoće da snese posljedice, jer je razlog privatna stvar o kojoj ne želi da priča. Zeynep dolazi ispred policijske stanice sa biciklom, ali tu sretne Bulenta, koji je pita da li je došla da spasi ovog zlog čovjeka. Zeynep mu govori da povuče tužbu, jer ga je Bulent navratio da to uradi. Bulent joj kaže da će Halil itekako platiti za udarac. U jednom momentu se na vratima pojavljuje Zeynep, koja je došla da svedoči o incidentu. Nakon izlaska iz policijske stanice, Halil govori Zeynep da nije trebala doći da ga štiti i da se neće izvući iz svog problema vezanog za požar. U vili, Songul zove Tula i Merve, govoreći da je njena ćerka kriva što je Halil otišao da da izjavu policiji. Njih dve ne znaju šta se desilo, kao i Gulhan i Tekin.
Songul na sve načine pokušava da provocira Tulaj, koja je stegla pesnicu, ali Gulhan govori Songu da ne treba nastaviti tu temu. Tulaj i Merve odlaze, a Gulhan govori Songu da nije u redu što se ovako ophodi prema ovim ljudima, te da je najbolje da ostave svoju osvetu u prošlosti. Songul viče na Gulhan zato što ne može da podnese nepravdu koju im je porodica Aslanli uradila. Ali Gulhan nije takva osoba i misli da se svi pogrešno ophode prema Zeynep i njenoj porodici. Jusuf priča sa majkom nakon današnje Hakanove posjete. Havin, Jusufova majka, nije za taj brak, a to čuje Gulče, koja ne želi da kvari Jusufov život. Jusuf kasnije odlazi u njenu sobu i vidi da ona pakuje stvari. Jusuf joj obećava da će pomoći i na kraju odlaze do opštine kako bi ugovorili datum za venčanje. Nešto kasnije, u Jusufov restoran dolazi Hakan, koji govori da se venčanje mora što pre održati, ali Jusuf mu kaže da će venčanja biti, samo što mora osvojiti majčino srce. Hakana to ne zanima, ali Jusuf mu tada govori da ne dolazi više u njegov restoran i da ga mora shvatiti ozbiljno. Po povratku u vilu, Halil je zamišljen. U jednom trenutku ispred automobila se pojavljuje devojčica, a Zeynep skrene pažnju Halilu da zakoči. Njih dvoje izlaze napolje i vide uplakanu devojčicu koja je izgubila psa. Oni je smeste u automobil da sačeka dok ne pronađu njenog psa. Halil i Zeynep se sada moraju slagati kako bi udovoljili devojčici i u jednom trenutku pronalaze psa. Zeynep se oklizne i krene da padne, ali Halil je uhvati. Nakon što su doneli psa devojčici, ona daje Halilu bombonu, govoreći da ovo da svojoj ženi. Halil je zbunjen i srećan u isto vrijeme, gledajući u Zeynep koja je u automobilu. Njih dvoje kasnije izbegnu sudar, jer je Halil opet bio nepažljiv, a Zeynep mu skreće pažnju. Ona izlazi iz automobila, ali on je sustiže. Zeynep govori Halilu da je on jako sebičan i da sve mora biti po njegovom, te da ne želi da prihvati poraz. Oni se vraćaju unutra, ali automobil se pokvario i ne može da se upali. Zeynep izlazi napolje i sređuje kvar, ali Halil se začudi kako ona uopšte to zna. Dve stare prijateljice dolaze kod porodice Aslanli u kuću gde borave. One im donose kese sa hranom i odećom, ali Tulaj to ne može da podnese, jer je ovo još jedno poniženje za nju. Njih dve kažu kako su ovde uslovi jako loši i pitaju Tulaj da li je zadovoljna platom. Sve to rade kako bi joj napakostile. Asu dolazi u jednom trenutku i kaže Tulaj da je Songul zove. Njene stare prijateljice odlaze, govoreći kako ona sigurno ima dosta posla. Tulaj kreće ka vili, ali drži se za srce. Nakon što dođe ispred vile, Tulaj pada, a Merve i Selma to vide te traže pomoć. U tom trenutku se pojavljuju Zeynep i Halil i Zeynep se mnogo uplaši za svoju majku, koja leži bez svesti na podu. Da li će sve biti u redu sa Tulaj i da li će Halil pomoći Zeynepinoj majci?